Assalamualaikum Mas Bro, ya kembali lagi dengan kita di Fajar Daily. Ini karena banyak permintaan tentang IPO Avian ya. Avian di sini chat ya Avian, dan saya kenal banget sama Avian karena apa? Di toko saya banyak ya. Saya punya toko bangunan. Avian tuh produknya banyak banget. Ya ini cat Avian, ini cat kayu. Terus Avitech cat interior. Nah, terus ada No Drop cat eksterior. Terus ada di sini Sunguard ya buat atap. Terus di sini ada Aquaproof ya buat atap juga. Terus di sini banyak banget produk Avian itu, ada kuas ya, meteran juga ada setahu saya. Terus banyak banget lah produknya yang berhubungan dengan bangun membangun seperti itu. Nah, kita akan bahas IPO Avian di sini. Di sini kita langsung baca aja ya Mas Bro IPO-nya. Di sini PT Avia Avian Tbk ya, sektor basic material. Di sini book building-nya tanggal 12 November sampai tanggal 18 November. Harganya 780 sampai 930. Bisa dibilang ini mahal ya. Mahal gitu. Kalau yang murah tuh kayak gini nih, 100 rupiah. Oke, kita lihat di sini yang yang ditawarkan adalah 62 juta lot. 62 juta lot. Apakah ini banyak? Ya kita lihat aja di sini Mas Bro nanti ya. Cuman 10%. Ya walaupun ini kelihatannya banyak, tapi ini cuman 10% dari totalnya Mas Bro. Kita lihat langsung ke sini aja ya. Kita langsung baca di sini ekuitas dan liabilitas. Nanti kita langsung hitung bareng-bareng ya valuasinya ya, biar nanti sambil belajar. Oke, ekuitas dan liabilitas itu nomor 25. Itu saya udah baca-baca kok Bro. Kita langsung lihat aja di sini. Nomor 25. Ini ya. Ini Mas Bro, nomor 25. Di sini aset lancarnya 4 triliun. Ini karena dalam jutaan rupiah ya. Berarti 4,1 triliun gitu aset lancarnya. Aset tidak lancarnya 1,9 triliun. Total asetnya adalah 6,1 triliun. Ini banyak banget. Aset dari Avian tuh ternyata Avian itu gede ya. Gede banget ternyata. Ya, namanya juga yang paling terkenal ya, cat Avian itu adalah cat yang paling terkenal. Di setiap toko bangunan pasti ada cat Avian. Mas Bro bisa ke toko bangunan manapun di Jawa dan Sumatera, mungkin di Kalimantan ada kali juga, itu cat yang paling dipajang di depan itu cat merek Avian. Coba masuk cek aja sendiri. Terus di sini total liabilitasnya ya, di sini nanti kita pindahkan ke sini. Ini liabilitasnya 2,9 triliun, ekuitasnya 3,2 triliun. Kita udah pindahkan ke sini, nanti kita hitung bareng-bareng valuasinya. Terus ini adalah laba halaman 26 setelahnya. Nah, ini laba periode yang udah tercatat di sini ya. Berarti sampai Q2 nih kayaknya nih. Nah, di sini laba brutonya kalau kita lihat dari sini Mas Bro, laba brutonya ini tahun 2020 drop. Ya memang di toko kita juga tahun 2020 drop memang penjualannya gitu. Namanya tahun 2020 pandemi. Ya, pandemi orang malas bangun. Dan ini tahun 2021 udah mulai naik laba brutonya. Istilahnya penjualan catnya udah mulai naik. Terus laba usahanya juga drop ya di sini. Di sini naik, sempat tahun 2021 Q2 ini naik jadi 751 miliar, tapi belum balik ke angka triliun. Jadi tahun 2019 terus tahun 2018 itu angka dari laba usahanya itu di atas 1 triliun. Tapi ini masih di bawah 1 triliun untuk saat ini. Berarti belum balik ya. Belum balik, orang bangunnya belum banyak. Oke, terus kita lihat di sini totalnya di sini ya Mas Bro. Ini adalah laba yang udah bersih ya. Net profitnya 602 miliar. Nah, kalau yang normalnya tahun 2019 ke bawah, Avian itu punya laba bersihnya itu di atas 1 triliun. Dan ini memang belum balik untuk saat ini. Oke, terus kita lanjut Devin. Nah, ini adalah yang menarik Mas Bro. Saya akan langsung bahas di sini apa yang menarik dan apa yang nggak menarik dari Avian ini, IPO Avian. Yang nggak menarik adalah Avian ini hanya menawarkan 10% dari total sahamnya. Kita lihat nomor 34 ya. 34. Nah, 34. Mas Bula di sini ya. Jadi nah di sini. Avian itu hanya menawarkan 10% dari total sahamnya. Jadi 10% itu artinya nanti akhirnya kurang liquid Mas Bro. Nanti gini, kita dibagi 10% masyarakat.
Terus yang ngehold 7 sampai 8%. Yang diperdagangkan nanti cuma 2%. Jadi istilahnya nanti bid overnya akan tipis. Ya mungkin 11-12 kayak Diva. 100, di sini 150, 200. Jadi kurang rame akhirnya nanti. Jadi kalau buat trader itu kurang menarik nanti Avian ini kalau udah listing. Kurang menarik kalau buat trader. Karena yang dibagi ke masyarakat cuma sedikit. Nah, tapi ada yang menarik buat investor. Nah, apa itu? Kita lihat di sini. Yang menarik adalah ini. Nomor 32. Yang menarik buat investor adalah ini, Mas Bro. Nah, kebijakan dividen. Ya, sesuai dengan pembatasan dan pertimbangan yang dimaksud dari bab segini, prospek ini kebijakan personal adalah membayar dividen kepada pemegang saham sebesar setidaknya 50% dari laba bersih tiap tahun. 50%. Gede banget, Mas Bro. Mas Bro lihat di sini tadi di halaman 26 ya, di halaman 26. Nah, labanya berapa? 600 miliar. 600 miliar ini baru setengahnya ini ya berarti ya. Setengahnya ya Q2. Nanti kalau misalnya sampai akhir tahun nanti jadi 1 triliun, itu yang dibagi adalah 500 miliar, Mas Bro, dividennya. Nah, itu akan dapat dividen yang lumayan gede. Jadi jarang-jarang loh ada sebuah perusahaan yang bagi dividen tuh 50%. Biasanya cuma 25-30% gitu ya dividen yieldnya. Gede dividennya. Jadi ini sangat menggiurkan bagi investor yang mau hold sahamnya dan pengen dapat dividen tiap tahun. Karena memang perusahaan Avian tuh bagus ya. Bagus, catnya laris. Di mitranya banyak. Setiap toko bangunan ada cat Avian. Pasti nanti prospek kedepannya dari perusahaan Avian tuh bagus. Jadi ini kan buat holder nih sangat bagus. Tapi buat trader kurang menarik karena cuma sedikit, kurang liquid, kurang rame akhirnya nanti perdagangannya. Oke, itu yang menarik ya Mas Bro. Terus kita balik lagi ke nomor 34, siapa aja pemegang sahamnya. Nah, di sini Mas Bro. Nah, ini PT Indarko Surya Sentosa, PT Wahana Raya Rezeki ya. Ini pengendalinya nih Mas Bro. 2 PT ini adalah pengendalinya. Terus ada Robert, Tony Tanoko, Roti Tanoko, 2% masing-masing ya. Terus nanti kalau udah jadi ada masyarakatnya setelah IPO, masyarakat dapat 10%. Nah, itu dia yang bikin kurang menarik buat trader kan gitu. Nggak liquid. Nah, nanti kita langsung kita bahas juga ESA ya. Nanti Avian ini akan ada ESA. ESA itu apa? ESA itu adalah ESA itu adalah nih ya. Ketentuan kereta pada program ESA diberikan secara cuma-cuma oleh perseroan kepada karyawan. Jadi ini ESA itu ada 2. Ada ESA yang bayar. Nah, jadi ESA itu adalah program pembagian saham kepada karyawan yang dipilih ya secara gratis 1 atau bayar diskon 2. Ya, ada perusahaan yang kemarin PT apa ya yang bagi ESA tapi suruh bayar setengah harga dari harga IPO gitu. Misalnya harga IPO-nya 100, berarti karyawan yang dapat ESA itu bayar 50 perak aja. Tapi dengan syarat di hold ya, seperti itu. Kalau ini dibagi gratis, berarti program ESA itu buat apa sih? Ya, jadi karyawan dikasih saham-sahamnya. Setelah IPO dari saham nih berapa lot dibagi-bagi, dipilih. Ya siapa? Jadi biar semangat kerjanya, Bro. Jadi kalau karyawan itu pada pegang saham, saham kan otomatis dia kerjanya jadi giat. Biar perusahaan itu maju. Kalau perusahaan itu maju, otomatis harga saham yang dia pegang itu naik. Nah, itu yang ada di pikiran perusahaan. Jadi istilahnya dikasih saham biar mereka itu kerja lebih keras. Wih, mantap kali ya. Wih, nyata kasih saham, lu kerja lagi lebih keras, lembur terus tiap hari. Gitu ya, seperti itu maksudnya. Maksud dari ESA. Kelihatannya baik memang ESA ini. Wih, karyawan dibagi saham secara gratis dari perusahaan. Kelihatannya baik, tapi di belakangnya Mas Bro disuruh kerja lebih keras. Seperti itu ya. Baik apa enggak? Nggak tahu, terserah ya. Saya juga nggak pernah kerja soalnya. Oh, dulu saya pernah kerja jadi sales, tapi saya kerjanya di luar. Jadi nggak pernah kerja itu di dalam ruangan itu saya nggak pernah ya. Di luar bebas gitu, absen nggak absen gitu. Karena sales ya waktu itu saya kerjanya. Oke, terus yang paling penting adalah penggunaan dana. Ini yang paling penting nih. Nomor berapa? 40. Apa sih yang diperlukan Avian? Saya dengar Avian ini mau buka pabrik baru ya. Coba kita lihat di sini. Sekitar 54% digunakan untuk modal kerja yang diantaranya namun tidak terbatas pada pembayaran pemasok, pembelian, persediaan operasional.
buat modal. Terus sekitar 18% digunakan untuk pembayar pemasok juga. Sekitar 14% digunakan untuk untuk file manufaktur dan perseroan yang baru diserbuan fasilitas perseroan yang ada mesin-mesin. Oh iya, ini Mas Bro. 14%-nya doang yang buat bahan-bahan pabrik baru, beli mesin ya, renovasi pabrik baru seperti itu cuman 14%. Terus sisanya sekitar 13% digunakan untuk pelunasan pokok utang. Tetap aja buat bayar hutang. Memang tren perusahaan sekarang IPO buat bayar hutang ya. Tapi kalau ini cuma dikit ya, 13%. Tapi ada kemarin yang saham yang kita bahas kemarin ya, apa ya? Saya kok lupa ya, suka lupa saya. Habis jatuh jadi lupa. Itu bayar utangnya sampai 60%. Kalau ini cuma 13 lah, nggak apa-apa ya. Jadi sekitar berapa nih? 18 tambah 54 tambah 18 digunakan untuk operasional. Operasional. Belanja mungkin ya, belanja modal. Terus 14% digunakan untuk ekspansi atau pabrik baru ya, untuk keperluan pabrik baru. Terus sisanya 13% buat bayar hutang. Mas Bro bisa cerna sendiri. Oke, terus kita akan hitung langsung berapa valuasinya. Ya, oke, bagi teman-teman yang belum gabung ke grup STS, apa sih grup STS itu? Grup STS adalah grup diskusi saham secara sehat. Jadi istilahnya di situ kita bisa sharing-sharing tentang dunia saham di IHSG ya. Mana sih saham yang akan naik, mana sih saham yang akan turun, atau ada berita apa sih saham A di hari ini. Mas Pur bisa gabung di grup STS ya, gratis. Linknya ada di deskripsi ya. Ini grup Telegram STS Swing Trading Saham. Nah, Mas Pur bisa gabung segera biar kita bisa diskusi di situ secara sehat dan ya asik lah di situ ya. Orang-orangnya asik-asik dan sampai ketemu di grup. Oke Mas Bro, kita akan hitung valuasinya. Tadi saya sempat kaget pas waktu video ini kan saya cut. Loh, kok mahal banget? Ternyata emang bener mahal. Dijualnya mahal. Apa saya salah tadi nyatetnya ini tak dicek-cek kok bener gitu ya. Nah, coba kita lihat aja. Ini mahal loh valuasinya ternyata. Oke, kita lihat di sini cara ngitung BV atau book value itu adalah equity dibagi jumlah lembar saham yang beredar. Saya dapat jumlah lembar sahamnya di mana di sini, Mas Bro? Di sini ada di nomor tadi nomor berapa? Tadi lembar saham 34, nomor 34. Saya tak kira tadi salah ngitung tadi, tapi kok bener gitu. Nah, ini jumlah lembar saham ini, Mas Bro. Jumlah lembar saham 61 bla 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 ya, 61 miliar lembar. Sekian, 62 miliar lembar lah kalau dibuletin 100%-nya. Nah, kita lihat di sini untuk Avian, kita tulis di sini ya. Cara nyari book value adalah sama dengan ya, ngitungnya adalah equity ya, total equity. Equity-nya itu saya dapat dari mana? Dari sini, Mas Bro. Nah, equity itu nomor total ekuitas nomor 25 ya, nomor 25. Tadi udah saya bahas ya, nggak usah dibalikin. Mas Bro bisa kalau ragu bisa cek sendiri lah di sini ya. 3,2 triliun sekian kali dalam juta rupiah. Nah, ini bener toh saya ngitung, saya nulis 3 triliun bener ya ini ya. Nolnya bener gitu maksudnya. Nggak pernah megang duit banyak saya, Mas Bro. Triliunan tuh mimpi saya. Oke, kita lihat di sini. Cara ngitungnya gini ya, jumlah equity dibagi jumlah lembar saham yang beredar. Ternyata harga bukunya cuma 52 perak, Mas Bro. Saya tuh kaget loh. Tadi itu bener gak sih ini? Saya udah bolak-balik loh, kok bener gitu. Ternyata berarti memang mahal ya. Ternyata mahal, Mas Bro. Saya tadi ini videonya spontan aja soalnya belum saya siapin sebenarnya. Oke, nggak apa-apa lah. Berarti memang mahal. Terus kita lihat cara ngitung lagi PBV. Nah, di sini Mas Bro. Ini pentingnya 6 rasio fundamental ya. Kita lihat di sini cara ngitung PBV. Harga saham dibagi nilai buku per lembar saham. Nah, kita cara ngitung PBV adalah berarti sama dengan ya harga sahamnya ini ya. Kalau ini kan ini saya dapat dari mana? Ini loh IPO-nya loh. Nah, IPO-nya 780 dan 930. Kita hitung yang 780. Berarti ini dibagi ini. Ini adalah PBV. Nah, PBV-nya 15 kali, Mas Bro. Kalau misalnya Avian itu IPO 780 perak, itu PBV-nya udah 15 kali. Tinggi banget ya. Mahal larang pol. Nah, terus tapi dia mungkin ROE-nya gede mungkin ya. Mungkin bagi dividen gede. Jadi mungkin kayak Unilever gitu. Mungkin aja. Coba kita lihat ya. Untuk pair-nya. Kita ngitung pair. Nah, kita langsung balik lagi ke sini. Pair. Kita lihat pair di sini. Nih, pair.
Mana per di atas ya. EPS per. Nah, ini per. Per adalah harga saham dibagi laba per saham atau EPS. Berarti kita ngitung EPS-nya dulu. EPS adalah laba bersih dibagi jumlah lembar saham. Nah, laba bersihnya di mana? Kita balik lagi sini. Hitung EPS dulu, sama dengan laba bersih, ini ya, net profit dibagi jumlah lembar saham. Dibagi jumlah lembar saham ini. Nah, ini EPS-nya. EPS-nya 9,7 perak. Untuk EPS-nya. Nah, terus kita nyari per ya. Per di sini adalah harga saham dibagi laba per saham. Nah, harga sahamnya ini ya. Berarti pernya sama dengan harga saham dibagi laba. Dibagi dulu, dibagi laba. Nah, kok siji? Bentar. Sama dengan harga saham dibagi EPS. Nah, 80. Pernya 80 kali. Ya, 80 kali. Tinggi ya ternyata ya. Tinggi. Oke, terus kita lanjut ke DER-nya ya. DER-nya. Kita lihat, nanti kita bahas ya. Kita hitung dulu ya. Kita lihat DER. DER adalah total hutang dibagi total ekuitas. Nah, sama dengan total hutang dibagi total ekuitas. DER-nya 89% untuk DER-nya. Terus ROE. Nah, kita lihat ROE-nya apakah dia tinggi? Ya, apakah dia tinggi kayak Unilever? Kita lihat saja. ROE-nya, cara ngitung ROE, balik lagi ke sini. ROE adalah laba bersih dibagi total equity. Ya, sama dengan laba bersih, net profit dibagi total equity. Sini, set. ROE-nya itu 18%. 18% untuk ROE-nya. Nah, kalau seperti ini ya, nggak terlalu itu mas bro. Nggak terlalu powerful gitu ya. Nggak terlalu powerful. Nggak kayak Unilever gitu ya. Unilever ROE-nya berapa? 80% ya. Untuk Unilever ya ROE-nya. Nah, ini nggak sekaya Unilever. Ini cuma 18%. Jadi istilahnya dia memang jual sahamnya itu mahal. Ya, harganya memang dijual mahal. Siapa mas bro mau beli? Mau beli ya silahkan. Perusahaan memang bagus, terus akan tumbuh suatu saat nanti. Tapi sekarang dihargainya mahal. Aduh, kaki saya masih kemeng nih mas bro nih. Bonyok kakinya sebenarnya saya itu. Nah, mahal mas bro. Kalau misalnya itu harganya nanti 930 ya, 930. Nanti book value PBV-nya itu udah 17 kali, hampir 18 kali. Terus untuk pernya itu 95 kali. Terus ROE-nya sama DER sama. Jadi istilahnya dengan harga 780 itu udah over value sebenarnya. Nah, tapi mungkin ya optimisme dari perusahaan bahwa ini perusahaannya kan terus tumbuh. Nah, nanti suatu saat nanti PBV-nya akan semakin murah. Makanya saya bilang tadi kurang menarik ya buat trader ya. Mungkin buat investor yang mau hold agak lama, yang pengen punya pabrik Avian seperti itu. Next, mungkin itu aja informasi dari kita tentang IPO Avian ya. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Sampai ketemu di video berikutnya.